Labangso along Miss KYF winner akehaipi Clearmina Bongrungpi aphan karchopon. Vothatlangso along raikom saikhi pen chingdoi rinrin ranran ongdung muluk armu chejeng mass rally kedo. Thangthang niphai 21 arni Diphu Press Club ingdeng 21 Foundation Day katalon pon. Kechengsi mate first phase team Borjan havar amei atum kachepalongdun thek apot Borjan arat atum lapen EM Surjya Rongphar lapen man kedo atum karcho kapajir amei kangni pon. Phuloni along non kevangji Thangthang niphai 26 Phuloni APHLC abitung kechesik chedang. Non birta angton pen arju-ik tha. Kedamtang ingdeng 49 Karbi Youth Festival mate KYF ahut Miss KYF Vothatlangso havar amei pen Longri Kambura Senor arong amekar Ramsing Bongrung lapen Rupta Teronpi atum asopi Miss Clearmina Bongrungpi ta chepatedunsi kechengsi mate winner anong-i chepalongdunsi West Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi pen ajoksi pini Vothatlangso kadokave arat atum pen archoponlo. Alangli aphrang pen ta Miss KYF chepatedun bomlo, seta alangli kachesik sedet pen kachepatedun ajoksi undundedet titilo. Bonta alangli aning chepabibe pen pen chepatedun bomsi alangli Miss Personality pensi chepalongdun chenglo. Lapen Vothatlangso Karbi Youth Festival along sitame chepatedun pen first runner up anong-e tame chepalongdunlo. Lapen Amur Falcon Festival along seta alangli chepatedunsi hini anong-e chepalongdunlo. Lapen non ingdeng 49 Karbi Youth Festival along abangke Jolly Beypi ahin pen support dunpik ajoksi winner anong-e chepalongdunlo pusi nangchethandun. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Nening karong ke thempiklo athema la-an arong asor nephan nangchinghon pen kaike ta nephan support dunver titi lasi. Alanglitum aphan aning karong ke pitek pon neli ning chingsa. Neli kipuji ke lahelo, ining kehang akam, kemang akam pachun kejoi ke kali. Lasi kapachun nephan bor-ipik nangji, ephong phong ni keremdet kelongledet pen ining chepabibedet nangji, an pen bor-i pen ansose chepalongvekji aphansi matha. So, beauty pageant chepatedun dun ma long? Neli chepatedun dun-iklo. Lapen first kachepatedun ke Miss KYF along chepatedunlo, halabangso ahut abangke neli long-undedetlo. Athema nahok ta thang experience avepin pensi neli kacharli ta ave thang avesi dun mat long-undedetlo. Lasi neli halaso pen sitame neli ning chepabibe, neli mathapon thipje neli bor-i pulote arnisi arnisi ke laso akam chunvekji. Lasi neli puthot puthot belek Miss Karbi Anglong ta ho, Miss Queen of Karbi Anglong lahai along ta neli chepatedunlo, bonsitame longlelang nong-e abangke. Sitame Miss Personality abangke neli Miss Karbi Anglong alongsi kelongdun cheng anong-elo beauty pageant ahin abangke. Lapen puthot neli Guwahati along Amar Poribesh along chepatedunlo, haladak abang neli kethom anong-e chepalongdunlo. Lapen puthot ke dak Baithalangso ZKYF along neli chepatedunlo, ladak abangke neli first runner up si longdunlo. Lapen ako puthot chepatedun thu lake Amur Falcon along, haladak abang ta neli hini anong-e si chepalongdunlo, lapen non keduk si abangke ladak. Neli aphrangsi nangkejapon pu abangke ave, neli methangsi kachepidun, mane neli methangsi kachebor-i pensi pidun. Lapen puthot puthot abangke neliphan nangkejapon thu, nangkethanpon thu, nangpakengpon thu lake Miss Julie Beypi netum a-groomer lo. Alangli neliphan nang support pik nang, mane neli ha, mane bor-i pulote nangli unji pu nephan nangthanpikpik, aphansi ne akero pik. Oh, neli ning hanglang. Athema ladak chepate haidetlo pu pen neli ingtontokji pu abang kali. Athema ladak pen kangtui angdeng ta do-olang, neli laso Karbi Anglong arat angton aphan neli represent dun kangtung akethe kangtui angdeng along ta. Lasi non Miss Mega Central North East along ta neliphan nang select ponlo, haladak pusitame neli un-an pen kebor-i ponpo, chepahaidunji. APHLC rat chari asong pen Vothatlangso along ongdung muluk armu chejengpon. Labangso along raikom saikhi atum kecheng ahut padam longledetsi chingdoi rinrin ranran anpin. Thangthang achiklo niphai 21 arni Vothatlangso pen kilometer 6 bak kahelo adak an APHLC All Party Hill Leaders Conference rat chari asong pen rat thurpak armu chejeng asai pamanpon. Jaimek kapamanpon along kecheng ahut ke raikom saikhi atum armu chejeng asai along khangthipsi padam longledetlo. Anparta APHLC atar pangthek banner ta raikom saikhi pen pupu kachevung ajok chingsek planglo. Aphi pupu lam chedamsi aron pen armu chejeng asai pachunponlo. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Police এবং 48 pen, di Assam Police Act angdengso 48 along ta, angdengso kalilo, section 48 along ta pulo, 47, 48. 47 lalo 48, la nanglitum an ta porhe tame. Police atum cheporhehedet. Lahelo netum aphan avive pen nangkekhang pini. Abinong e nangkhang un-e netum aphan. Jok pen nangkhang un-e. Ning kangsamjin pensi keklemji ke. Democracy alanglitum gonotontro kapiphuklo lake. Democracy kapiphuklo. Lasi democracy kapiphuk longledetji aphan ta nelitum rally pini kebilo. যাতে democracy, গণতন্ত্ৰটো ভাঙিব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে আমি যুঁজিছো আজিকালি। আজি এই পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটসকলে আমাক পিচফুল প্ৰচেছনটো যাবলৈ নিদিছিল, কিন্তু আমি পিচফুল। ইয়াত এই বাধা দিবলৈ 144 নাই, 144 CrPC। 144 CrPC স্কুলৰ ভিতৰত আছে, স্কুলৰ কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত এক্সামিনেশ্যন কাৰণে। সেইটো আমি এইটো সন্মান কৰিছো, সেইটো ঠিক আছে, কিন্তু আমি প্ৰচেছন কৰিবলৈতো 144 নাই, বাধা দিবলৈ 144 নাই। এই ডেমক্ৰেচি আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে ভাঙিছে আৰু ট্ৰাইবেলসকলক আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিছে, ছাপ্ৰেছ কৰিছে, আমাক দুখীয়া কৰিছে, আমাক মাষ্টৰ এপইণ্টমেণ্টো নিদিলে, চাকৰি নিদিলে, আমি যিটো পাব লাগে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা টকা, সেইবিলাকো আমাক বঞ্চিত কৰি পেলাই ৰাখিছে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বিসকলে দুখীয়া হৈ গ'ল। আৰু এই চৰকাৰটো, এই বিজেপি চৰকাৰটো আমাক আকৌ বেছিকে দুখীয়া কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আমি যুঁজিছো, যিমান ট্ৰাইবেল আছে, খাচী হওক, কাৰ্বি হওক, তিৱা হওক, গাৰো হওক, ৰেংমা হওক, ডিমাচা হওক, যি হওক, কুকি হওক, আমি সকলোকে একতা হৈ থাকিব লাগে বুলি আমি এই ৰেলীটো আজি কৰিছো আৰু কৰি থাকিম আমি। সেইটোহে, ধন্যবাদ। Thangthang niphai 21 arni Diphu Press Club ingdeng 21 Foundation Day katalon pon. আমাৰ ডনাল্ডছন টিমুং আছে নে নাই? Donaldson, Donaldson. Donaldson Timung. Don, nangli bai. Joshin Tokbi ডাঙৰীয়া। তাৰপিছত সুশান্ত ৰয় ডাঙৰীয়া আছে, আমাৰ জ্যেষ্ঠ সাংবাদিক, তেখেতকো সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিলোঁ। প্ৰাক্তন সম্পাদক। প্ৰাক্তন সম্পাদক। X general secretary. X general secretary. আজি সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান। তাৰপিছত আছে আমাৰ এই প্ৰেছ ক্লাবৰ Niphai 20 Thangthang achiklo 21 nong Borjan constituency keparlo Langdilai Joseph Memorial Hall along arni kangsam porphai kethom alom pen Borjan havar amei abitung atum aphan kechengsi ke-ongnei anong-e mate pangrumpet pen 20 anong-e chepalong first best team kachepalongdun thek ajok karcho amei kepadopon. Adunthu second best team lapen Diphu Manja havar amei third best team lake Den Arong havar amei atumsi pining asengkan Karbi Youth Festival chepate along chepalongdunlo. Dillai pen nangkeloi birta Hemari Bey, News Desk Report, Pei News. Deng 49 nangtum la Borjan havar pen kehaidun pen nangli ke ladak local MAC lo lapen nangli art and culture along tame in charge lo lapen nangli kachesai ponlongdet ke nangli koson kamatha pon. Kechengsi ke dak Borjan havar amei aphansi kechoro pajir nangji, alangtum labangso kejapon thek apotsi labangso anong-e kelonglo. Dak kacherap do, inutvet pu kali, ba havar amei pudet dolo, fix tame dak kacherap kachetudun atum dopik, kenangsot pen ke hala kethan kepari atum instructor ba dhuidi pusi pulo alangtum dolo. Laso pen apar alangtum keklem kedam joike aphan kiri karlan atum tangka maha pen changlo, kecho kejun ason kiri pin do, laso do, laso abang ta dolo lapen apar tame osomar atum dak aning kehang. Labangso pining along kachepatedunji kethekji aning kehang, labangso kedo, laso kadokave pangrumpet pensi labangso pining abang ke dak labangso kechengsi mate kemene anong-e kelongdun thek ajakong dolo pusi neli pudamji. Lalo lasi laso angbong pen isi abang ke lalo Karbi Anglong Autonomous Council pen kangpupon halabangso Karbi Traditional Music School. Labangso a-school along kacharli osomar atum dak penang an aphai do. Alangtum laso kacharli pen ajoine si alangtum ahokpet Karbi alun barim, kan barim alangtum aseke hadak laso kacharli atum longlo. Halaso kelong ajoine pensi ako puthot ladak alangtum ahon seri hian angbong, alangtum angbong chethan chimum longlo. Lalo laso ajoine si pini labangso abang ke pulo mati laso kechengsi anong kevan longlo, pulo dolo. Lasi bukan neli pulo dak kacherap do, dak havar amei atum dolo, alangtum ke, ko hala dak KCA Central Committee pen laso kangsai atum ladak ta do, lapen apar tame hala instructor lo dhuidi atum dolo, ha asomar atum dolo, lapen apar tame dak boha nangkechak atum Dillai Club atum ta alangtum ta contribution do pu alamthe ke lahenlo ladak joike pen menmen humlok ason pensi itum dak kacharli lo kethan adim dak adim nangpekdunlo. Athe alangtum nang hejong Sertalin ketalon dak Dillai Club, Dillai Youth Club ketalon do amatsi dak ason amung ta dak do-et amatsi alangtum boha nangchaklo. Laso ajoine amatsi isi pen isi kachetonlo, labangso osomar pen chenglo, kethan abang atum, ha kejapon atum, kiri karlan atum ta pining abang ke sakse pin pen alangtum pajoidun ke, kecho kejun kadokave lahai do amatsi kacherap kachetu do pen ajoine si nelo, lasi ning arong parpiklo labangso pining lapu itum nihang alongri thulo havar pen LA angkang ke kechengsi abatai lo dak kelongdun. Sila an anong-e kelongdun abang ke ning arongpik alam thulo si. Pini nanglitum laso lammirta nelitum Borjan Havar Amei along nangkehumri pon si kechengsi anong-e kelong pu nanglitum an tame ning nangrongdun pini nelitum aphan nanghumri ring ke, lasi neli kado iphan ta pini suri suri nanglitum ta hirjume kardom padilo, so nangkehumri pon. Lasi lo ning arong abang ke kai longle pusi abang ke neli abang ke ining karong mane isi abang ke lahenlo, ining karong ta mikri ta yang de dia son ta theklo. Mane kopi pulo abang ke ining ke-oi ta do, ining karong ta do. Athe kai longle bostu ke kachehok pulo tangte, kachehok ta mikri yang de. Lasi lason lo neli pini abang mathalo. Wan ningkan pen isi mi laso anong kelong bom ke nelitum theklong. Seta pini Karbi Anglong atok anu an seta mi neli ningri pon nelitum laso chepaduk pen laso ma kadokave chepaduk rapet laso anong kelong. Ining arong kalang seta kadokave aphan tame alangtum kelongle ma nelitum kelonglok pen alangtum aning oi tame laso ma nelitum ta alangtum ta do pon nangji si nelitum pen alangtum ta kaprek ta. Lasi lason nelitum pining thot sitame laso abang ke pini nelitum ining arong lo. Athe ko-an aningkan pen sitame laso anong-e abang ke chepatidun bom sitame anong-e kelongdun lo. Aphai kedo sitame lason athak anong nam is angdeng along pu abang nelitum ke pining ke kechengsi nelitum la non ove pini pu abang ke isi Karbi Anglong angkangpi abang ke isi kopilo kepu tigang ladak abang ke angkur kachisak. Lasi si nelitum abang ke kematha damlo. Lasi kevang kelang at sitame laso jutang atum an sitame ason athak anong nam kimi kevan aphan abang ke alanglitum ta nelitum ason athak keklem kedam. Lapen kadokave ladak kethe kere dunsi po, dunsi pi, dui di, dui yang atum an ta muri jangke kibot atum lun kan arisi atum an sitame laso athak pining ason laso aman apeng kevan aphan abang alanglitum sitame kepavan long aphan ke kengkam chior pon nangpu pusi neli tame hirjume pitekanglo. Lapen nelitum along laso nangcherap bidi sori nangpidun ladak nelitum along duidi atum lapen bidisar atum lapen ke ketok kelang kadokave atum an tame, langjari atum an tame, nelitum an tame isi kimi atovar nangthan pon pen. Lasi neli pini laso ining karong abang ke neli nuet kali. Borjan angkangpi atok anu klem rapet kadokave aphan an aphansi neli tame ning chethe ponlo. Lasi pen Karbi Anglong akaprek kaprek ajun pen nelitum chepati pon. Athe ketung kelongledet ta dolo. Eta nelitum laso, Phuloni constituency keparlo non kevangji niphai 26 arni Sixth Schedule Awareness Programs kepadoponji pu amen pen Dhoniram Timung adim aklong kahumri dam. Kebiji adim lake Phuloni Kamar Tisso arong alongsi biponji pusi birta ripdunlong. Phuloni pen nangkelo birta Dhruba Bey, News Desk Report, Pei News. Non nangkeleji niphai 26 arni aphan la program, mass joining program kepadoji lapuson aputhak Ladak nelitum field survey vanglo. Daksi nelitum mass joining program kebiji koson ma pu labangso field kevang. Jo, sir atum pen.